Croeso chi yma i'r drydydd o'n myfyrdodau ar yr advent. Doi o'n i sôn am y ddynoliaeth fel coron creadigaeth Duw, yr uchafbwynt. Crewyd dyn medde'r Beibl yn wryw ac yn fenyw, ar lun a delw Duw, i fod yn ei gynrychioli fo yn y byd. Yn wir, fe ddyle'r bydysawd o edrych arno ni gael gwybod rhywbeth am Dduw sydd ddim i'w ganfod yn unrhyw le arall. Ond os felly meddyn ni, wel, mae Duw yn ofnadwy. Dychwch ar y llanast da ni wedi gwneud o bethau. Da ni'n gallu gofalu am yr amgylchfyd. Mae cymdeithas wedi rhannu, mae gwladwriaethau yn rhyfela'n erbyn ei gilydd, os nad mewn rhyfel agored, yna o leiaf ar lefel cystadlu ei gilydd am fasnach, cyfoeth a thiroedd. Mae'r cyfoethog yn byw ar draul y tlawd, nid paradwys, nid Eden, mo'n byd. Ond mae yna eglurhad i gyflwr y byd yn dod yn rhydedd benod llyfr Genesis, lle mae Adda yn dilyn Efa i gamu allan o lwybr bywyd, a dewis marwolaeth yn ei le. Mae'r Nadolig yn adeg da ni'n ei gysylltu a bwydydd moethus ydy. Y cinio mawr, y pwdin a'r saws, y siocled a'r danteithion i gyd. Mae gynnod i gyd ar chwaith a phob math o amrywiaeth ar gael y dyddiau yma ar yn cyfer ni. Ac yn yr ardd, fe roddwyd y rhyddid i Adda ac Efa brofi ffrwythau amrywiol a llysiau rhyfeddol oedd yn y baradwys hwnna. Pob math o goed yn rhoi i ffrwythau ni pryd. Ond oedd na un dydden nhw ddim o fod i brofi. Ffrwyth gwybodaeth da a drwg. Rwan, o'n i ddim sydd chi yn dehongli'r hanes am y goeden hon. Yn sicr does dim lle i gredu y coeden y fale oedd hi. Ond yr hyn oedd yn arbennig amdani, oedd fod Duw wedi rhoi gwaharddiad i fwyta ohoni. O fwyta, fe bydde dyn yn dod i wybod am y gwahaniaeth rhwng da a drwg, mewn ffordd brofiadol. Roedden nhw'n gwybod o'r blaen am llawenydd a'r bodlonrwydd o fyw mewn myfyrdod i Dduw. Ond unwaith oedd ei danedd wedi suddo i mewn i'r ffrwyth, oedden nhw bellach yn gwybod beth mor ofnadwy oedd drygioni. Roedden nhw'n deall mewn ffordd newydd beth oedd cydwybodeuog a chywilydd. Oedden nhw'n gwybod beth oedd ofn. Roedd yn dod yn amlwg iddyn nhw, hyd yn oed wrth iddyn nhw edrych ar ei gilydd. Wrth i Efa weld ei ffriod yn edrych arni, oedd hi'n sylweddoli i fod o'n gweld un oedd heb fod yn ymgeledd cymwys iddo. Un oedd wedi dangos i gwendid ac wedi i arwain o i'r un diwch. Wrth i Adda weld Efa yn ei wylio, fe wydda iddo fo fethu fod yn dŵr cadarn iddi, yn ei amddiffyn rhag gwenwyn geiriau'r sarf. Ac yn ei cywilydd, maen nhw'n gwnïo dail i guddio i noethni, yn cuddio oddi wrth Dduw ac yn dechrau beio ei gilydd. A rhag ofn yn bod ni'n brysio i'w condemnio nhw yn hynna'n gyfiawn. Da ni wedi cadarnhau i penderfyniad nhw i grwydro oddi ar lwybrau cyfiawnder, bob un ohono ni. Da ni wedi rhoi mewn i'r beias hwnnw i garu'r hunan efo'n holl galon cyn caru Duw, a boddhau'r hunan cyn gofalu am yn cymydog. Nid bod neb ohono mor ddrwg ag y gallen ni fod, ond mae'n cwymp ni o safle delw ac adlewyrchiad gogoneddus o'n crewr yn fawr, a'n alltudiaeth o Eden yn ddealladwy. A dyna lle mae'r Nadolig yn dod i mewn. Ydy Duw'n bodloni ar yn cwymp? Na. Mae'r sarf yn clywed yn syth am had y wraig fydd yn dod un dydd i'w goncro. Gosoda felyniaeth hefyd rhwng o ti a'r wraig a rhwng dy had di a'i had hithau. Bydd ef yn ysugod y ben di a thithau'n ysugo i sawdl ef. Roedd Duw yn mynnu na fyddai'r diafol yn cael y gair olaf. Ac bod canrifoedd wedi mynd heibio, cyn i'r had gael ei eni, had y wraig wedi eni o'r teulu dynol,
Dyma yr arglwydd yn dod, yr arglwydd Iesu'n dod, i ddad yn wneud melltith y diafol. A dyna osod sail i obaith. Gobaith yn wir wedi seilio cyn y cwymp hyd yn oed. Fel mae Pedr yn ei ddweud, yr oedd Duw wedi ei ddewis cyn seilio'r byd, ac ymlygwyd ef yn niwedd yr amseroedd eich mwyn chi sydd drwyddo ef yn credu yn Nuw. Nid yw syniad gafodd Duw tua amser Cesar Awgwstos oedd bod eisiau gwneud rhywbeth am y byd. Nid syniad newydd oedd yn Nadolig. Yng ngeiriau'r hen emyn, draw mi welaf ryfeddodau, dyfnion bethau tri yn un, cyn bod Eden ardd na chodwm, grasol fwriad Duw at ddyn. Ethol meichiau cyn bod dyled, trefnu meddyg cyn bod clwy. Caru gelyn heb un heiddiant, caiff y clo tragwyddol mwy. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd da ni'n sylweddoli cyn derbyn newyddion da yn Nadolig, yn bod ni angen clywed y newyddion drwg amdano ni'n hunain a'n gwrthryfel yn derbyn. O, arglwydd, mae hi mor hawdd i ni grwydro oddi wrth dy lwybrau di. Diolch felly am y newyddion da o lawenydd mawr, fod na geidwad wedi ei eni y Methlem. Yr hwn yw Crist yr arglwydd. Amen. Wel, dewch yn ôl fory, a mi gewn ni feddwl am rhywbeth arall.